El alumnado del Taller de Empleo Diputación 2014, que se está desarrollando en el Centro CEDES de Segorbe, ha elaborado un interesante vídeo promocional titulado Sonidos de la Naturaleza. Es una iniciativa más que forma parte del conjunto de acciones que desde este Taller de Empleo se están llevando a cabo para la promoción turística de los municipios del Alto Palancia, haciendo destacar para esta ocasión uno de los recursos turísticos de la comarca, como es el agua. Disfruta en familia de sus lagos y pozos. Sus fuentes y manantiales invitan al descanso. Paisajes de ensueño florecen entre las riberas del Palancia y surgen numerosos rincones de paz y belleza. Palancia Mijares, una fuente inagotable de vida. De agua.